Rahajeng semeton, dumugi kenak rahayu bagia, sukses ring segala bidang sinareng sami. Inggih semeton, nah mangkin malih Jik Déwa matur puniki, nganutin punika kawéntenan semeton sané wénten mataken ring japri utawi ring kolom komentar, kénten punika maosang indik pangargan mirah, kénten nggih. Nah, puniki sapisan jagi Jik Déwa matur punika indik jam buka toko, jam tutup toko, taler hari napi manten buka, genahé ring dija, kontakné ring dija, tiang yén wénten mesen kénten niki sapisan nggih. Nah, dadosné puniki semeton, untuk permata utawi soca mirah kénten, nah punika standar secara global untuk penilaian permatané punika wénten tiga nika semeton. Nika kapertama wénten size and weight, nika dinilai dari ukuran nika, dari ukuran dan berat kénten. Sampun kénten, yang kedua punika wénten standar quality, dinilai dari kualitasnya kénten. Sané nomor tiga punika wénten standar uniqueness, nika dinilai dari tingkat keunikan utawi kelangkaan dari sebuah permata nika kénten. Nah, nika yang memberikan nilai pada permata kénten. Nah, jadi sangat wajar punika permata bervariatif punika ampura pangargannyané kénten, riantukan wénten nilai-nilai tertentu punika yang memenuhi kénten, dadosné pangargané punika matios-tiosan kénten nggih. Nah, taler mangkin tergantung punika sané ngadol kénten, sané memaharkan kénten. Yén sané ngadolan punika sudut pandangnyané lebih condong ke kualiti, pasti ampun sané kualitas terbaik punika harganya tertinggi kénten. Yén sané ngadolan punika lebih condong ke uniqueness, pasti sampun sané langka utawi sané unik punika pangargané tinggi. Yéning sané ngadolan punika standarnyané ukuran utawi berat, nah nika taler tertinggi kénten nggih. Nah, nika matios-tiosan kénten. Nika sané mawinan yén semeton naken sareng Jik Déwa, Jik, Jik kuda né badi nyemak kénten. Misalnya semeton jagi ngambil barang ring genah tios kénten, Jik Déwa tan ampun purun matur kénten. Rarisan punika bertransaksi dengan yang menjual kénten. Ampun punika naken ring Jik Déwa kénten nggih. Takutnya punika Jik Déwa beda punika standarné sareng sané ngadolan, sané semeton jagi tumbas punika kénten nggih. Nah, nika pang ten jadi kesenjangan kénten. Nah, matios-tios punika penilaianné. Selain nika, permata utawi soca puniki salah satu benda antik punika. Benda antik punika bukan benda yang bisa didapatkan setiap hari kénten. Okelah, ring penambangan punika ditemukan permata setiap hari, tetapi yén nganggén punika sudut pandang Bali, wénten carca, wénten ciri. Ciri sané mungguh ring carca punika tidak bisa didapatkan setiap hari. Kalaupun bisa punika tidak akan mirip dengan yang lain kénten, karena nika benda alam kénten, ten macetak kénten nggih. Nah, nika sampun kénten wénten taler nakenang, Jik, hari napi manten buka toko. Toko nika buka dari Senin sampai Sabtu nika semeton nggih. Jam bukanyané punika ngawit jam 11 siang, tutup punika jam 5 sore kénten. Malih pisan Jik Déwa matur, toko buka punika Senin sampai Sabtu, hari Minggu libur nika kénten. Pun kénten jam buka punika jam 11 siang, tutup punika jam 5 sore kénten. Nah, untuk tutup mendadak punika sewaktu-waktu yéning Jik Déwa wénten pamargi kénten, sané mabuat pisan kénten nggih. Nah, nika sampun kénten genah toko ring dija, Jik. Nah, toko Jik Déwa punika magenah ring Banjar Dauh Labak, Singakerta, Ubud kénten. Sat manten punika Cundamani Gemstone Permata Bali. Nah, nika ampun genah toko Jik Déwa kénten nggih. Sampun kénten yéning titiang jagi ngorder utawi mesen lewat napi nika, Jik, kénten. Nah, dados punika cingak ring bio Jik Déwa, drika sampun madaging kontak-kontak Jik Déwa. Nah, biasané Jik Déwa punika menerima order utawi pesanan punika lewat aplikasi hijau utawi Wawa kénten. Nggih, Jik Déwa samarkan kénten. Nah, ring bio Jik Déwa punika sampun wénten kontak Jik Déwa, rarisan cingakin suryaning drika, mrasidang sampun japri sareng Jik Déwa, yéning semeton punika makayunan ngorder utawi mesen kénten. Nggih. Inggih wantah sapunika Jik Déwa matur, Jik Déwa nunas sinampura, yéning Jik Déwa wénten iwang, untat Jik Déwa antuk ngaturang parama suksma. Rahayu, rahayu.